Олеся Кашановская, Emergency Aid for Needy. Ja siis antakse abiks. Kristust on siin omajagu, südameid on hästi palju, kardiogrammiga süda, noolest läbistatud süda, muidu südamed, läbilõikes süda, mustalge süda, värviline süda, kellegi kopsud on ära visatud, mõned visakaardid, mõni Mastercard, paar aju on ka, siis siin on huvitavad tegelaskonda, näiteks see meister ilmselgelt ei taha olla siin pildi peal, see mees on väga ootusärev, selle mehe ilge poomakas, tal on vist üldse suva ja siis siin on veel paar kummalist tegelast.